Амедеҳәшьцәа, аҳақьымцәа ҳаамҭазтәи фырхацәоуп уҳәар алшоит. Хамеигӡарада аус руеит. Ахылаԥшра ҳарҭоит уахгьы-ҽынгьы. Ицәаӡам аџьабаа цәгьа рхыргоит. Рашәара 20 азы иазгәарҭоит амедицинатә усзуҩ изанааҭ ныҳәамш. Есышықәса ари аныҳәа азгәаҭара хықәкыс иамоуп адунеи зегьы аҟны ауааԥсыра ргәабзиара ахылаԥшра амҽхак арҭбаара. Амедицинатә усзуҩ изанааҭ ныҳәамш инадҳәаланы ҳара ҳаиҿцәажәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абиолого-географиатә факультет амедицинатәи ахимиа ахырхарҭаҟны аҵара зҵо ахәбатәи акурс астудент Баграт Занҭариа. Баграт, мшыбзиа, ишԥаҟалеи узанааҭ алхра? Мшыбзиа, Ванда, аиашаз исҳәап, 11 класс аҟынӡа са цқьа исыздыруамызт иалысхуа. Ари аҳақьымра аус иаҳа сгәы иазааигәоуп ҳәа иаанаган, Аԥсны аҳәынҭқарра университет адокумент аласҵан, аԥышәара сҭин, абра сааит, анаҩсгьы даара исгәаԥхеит, акагь смыԥсахит, даҽа занааҭ аласымхит, абра хәышықәса ҵуеит абра аҵара сҵоижьҭеи. Иазгәоумҭарц залшом уара аҿкы чымазара COVID-19 иахырҟьаны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа хьанҭа аан Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аҟны апрактика уахысуан. Ишԥамҩаԥысуаз иара, насгьы иарбан уаҟа адыррақәас иурҳаз? Ишыжәбо еиԥш, уажәы аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп. Абри амшқәа рзы еиҳарак ачымазаҩцәа рацәахеит. Аҟәатәи аинфекциатә больницаҿгьы ишьҭоу рацәоуп. Уаҟа сара апрактика сахысуеит, избанзар уажәы ахәбатәи акурс стәоуп, даҽа шықәсык сзаанхеит, адиплом азыҳәан апрактикатә ҟәша уаҟа изызгоит. Сус зызлаку убриоуп, уаҟа ачымазаҩцәа ршьа, сыворотка ҳәа акомпонент еизызгоит, нас убри акомпонент иалоу COVID-19 ачымазара ашьа акомпонентқәа иалоу рышҽырыԥсахуа убри азгәаҭаразы, ҿыц избаз, иара аҩныҵҟа абри алабораториатә диагностика аусура шышьақәгылоу, ҳәарада, аинститут ҳара ҳкафедра аексперименталтә патологиатә терапиа Аҟәатәи апитомник аҿы иҟоу, уагьы апрактика ҳахысуеит, иаҳдырбоит ҳара анаҩстәи ҳзанааҭ ҳус шышьақәгылоу, аха ари сахьахысуа сара апрактика аҩныҵҟа зегь шышьақәгылоу уаҟа ачымазаҩцәа ара иҟоуп, аха уаҟа снарышьҭым, ҳәарада, избанзар ишәарҭоуп. Алабораториа аҟынӡа снарышьҭит, уаҟа ибзиан срыдыркылеит, исдырбоит ишыҟаҵатәу, аҩныҵҟатәи аус зегьы шышьақәгылоу. Аԥсҭазаара даара иџьашьахәуп, иахьа унапы злаку аус уаҵәы ушымгәыӷӡо узанааҭ иацәыхараӡоит, ҽакала иуԥсахыр алшоит. Уара ари азанааҭ ала уҵара иацуҵарц угәы иҭоума? Хымԥада, анаҩс сзанааҭ ари фышықәса сыркыр сҭахуп, нас аспирантура, анаҩстәи иацу адиссертациа ахьчара, уи ҳзанааҭ азын даара ицәгьоуп, аха убри гәҭакыс исымоуп. Ҳәарада, адунеихәаԥшышьа уажәтәи актәи акурс антәази уажәы ахәбатәи еиԥшым, анаҩсгьы аҽаԥсахуеит, азанааҭ ала абри сызҭоу амедицинатәи ахимиа ала аус схы азыскыр сҭахуп, аха анаҩсгьы уаҵәы иҟало ҳаздырам, аҽаԥсахыр ҟалоит сгәаанагара, аха гәҭакыс уажәы исымоу занааҭ ала аусуроуп, ҳәарада. Амедицинатә усзуҩ иҭоуба апунктқәак руак иаҳәоит, ианакәызаалакгьы, дарбанзаалакгьы амедицинатә усзуҩы дазыхиазароуп ачымазаҩ ацхыраара иҭара. Ушԥахәаԥшуеи ас еиԥш иҟоу аҭоуба? Амедицинатә усзуҩы аҳақьым имацара иакәым, адунеи аҿы ауаҩы дарбанзаалак апроблемак змоу, гәаҟра иақәшәо уицхраароуп, уҩыза иоума, угәыла иоума, уара иахьа уаҵәы узықәшәо уздырӡом, уаргьы ацхыраара уҭаххар ҟалоит. Уажә иахьа ауаҩы иҳәап уимыцхрааит, агәаҟра иақәшәаз уивсны уцоит, ҽа џьара уаҵәы џьара ацхыраара уҭахызар, аӡәгьы думыцхраар, уи аӡәгьы дысзымцхраа ҳәа иџьаушьар аҭахым. Убри азын иахьа абзиа ааҵа, уаҵәы бзиаран уаргьы уԥылоит. Баша ирҳәом, абзиара ҵаны аӡы иаҭ ҳәа. Иара аҳақьым иҭоуба ус иҟоуп, ишьҭаиҵоит, дарбанзаалак ачымазаҩ уицхраароуп ҳәа. Уи иара аибашьраҿгьы абыржәы иҳәап, ганкахьала аҳақьым егьи иара иӷа ачымазаҩ диқәшәаргьы, убри иԥсҭазаара, иԥсы ихьчароуп, ҳәарада. Аҳақьымцәа рзанааҭ даара ицәгьоуп, иахьа инаркны, иахьа ашьыжь инаркны уаҵәы шьыжьынӡа дара рус иаҿуп, иара операциак 10 сааҭк, 12 сааҭк аҟынӡа ианцо ыҟоуп, даара иааԥсоит, рус цәгьоуп, уажәыгь ачымазара аҭагылазаашьа иҟоу ала ижәбоит, даара ицәгьоуп, зегьы аҳақьымцәа еизганы рус нарыгӡоит, избанзар ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, рус рхы иеигӡом, рус аҵыхәанӡа инарыгӡоит, иара, сгәаанагарала, дарбанзаалак аусзуҩ иус ибзианы инаигӡароуп аҵыхәанӡа, иара усҟангьы аҳәынҭқарра ибзианы ишьақәгылоу убысҟан ауп. Иҭабуп, Баграт, ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп идуӡӡа шәахьсыԥхьаз. Ишәыдаҳныҳәалоит агәабзиарахьчара иазааԥсо зегьы, агәабзиареи аманшәалареи шәыгымзааит еснагь. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит шәыԥсҭазаара зегьы ззышәкыз, шәус гәыкала шәахьазыҟоу, ҳаҭырла шәахьазнеиуа, шәнапы злаку аус аҟны шәылшарақәа еизҳалааит.